কোনখানে? হ্যাঁ হ্যাঁ, আপনি দেখছেন? হ্যাঁ, আমার বাড়ি এখানে না? আমার বাড়ির পাশে। তখন কত বছর বয়স ছিল আপনার? আমার তখন 15 বছর তখন আমার মানুষ এখানে ক্যাম্পে প্রচুর মানুষ তারারে দিছে, লোন দিছে, দিয়া তারারে আমতলি জায়গা বাসা দিছে, বিল্ডিং করে দিছে। বাংলাদেশের নাম ছিল স্বাধীনতার পরে। এটা তো অনেক আগে নেমে আছে, আর অনেকে এই এলাকাতেই বাড়ি ঘর করছে। আপনার 15 জন স্পেশাল টাস্ক ফোর্স sanamjak কিন্তু abo tam dibagi sanamjaka west tripura ni illegal immigrant nongno romnan bai sanamjak কিন্তু o je camper bazar eba oronditi nogor obo west sanok khobjako oboni bagi de 1971 ni je illegal immigrant nongno romnani bagi de obono sanamjaka je 15 jona task force ramani aboni bisingo government nongni kamon harmung lamsoko tikring tv channel lai tongna tin rok o channel no ke subscribe kai tonga subscribe di ang rok no obahai no te kuna video je kutu phan klai tongi ang rok no phunuk nani sesta klainen rok o channel ni bising tin rok obahai important video rok ai manai fading ke video o channel phang khlaina pula video channel chang ang no o jetarani jeta live buma seng agi obsuk tongmani te seng tabuk abosongi thanga abon kisan nongno bekha ke phirmane 1880 BC wo Tripura 63.77% tongmani কিন্তু 2011 BC ni jeta census nai thange 31.80% oprongkha 1947 te 1971 bisingo je illegal immigrant eba ex Pakistani 6.10 lakhs Bangalore eba ex Pakistani Phai asamoyo Tripurani CM kha Sachindra Lal Singh eba Indian ni Prime Minister ngai Indira Gandhi inke naidi jung jotono camper bazar 1971 illegal immigrant rok tongni saiman na kebo phano kebo ba saimi angiman naidi jungjoto camper bazar 1971 illegal immigrant dongno Toni uhun samerte abo camper bazar te agi asagana abo kaisa oronti nagorni kaisa west district no khobjagomoba o jagano 1971 no je na phanerok illegal immigrant dongno a jagano camp khai tonjaga aboni bagi tabuk abo camper bazar khaijaka nai oke asol main kokhemono 15 জন স্পেশাল টাস্ক ফোর্স sanamjak কিন্তু abo tam dibagi sanamjaka west tripura ni illegal immigrant nongno romnan bai sanamjak কিন্তু o je camper bazar eba oronditi nogor obo west sanok khobjako oboni bagi de 1971 ni je illegal immigrant nongno romnani bagi de obono sanamjaka je 15 jona task force ramani aboni bisingo government nongni kamon harmung naidi abo assembly constitution kai patargat assembly constitution klayo lok sabha constituency kai Tripura west klayo Tripura west parliamentary constituency klayo kento parliament ni mp garo protima bumik abuni bagi de special special task force namjak kana illegal immigrant nongoromna bagai 1971 ni jeta illegal immigrant jeta 10.80 lakhs phaimani aborok project borok saimia obediba tabuk borok no jeta oronditi nogorni camper bazar a jaga no borok no camp khlai tonjago abun bagino camper bazar ngo nai tabuk jini report ni bisingo jengno khunarong video kisasari rika abongkha a jagani video manmani